Halo guys, selamat malam. Tadi saya kedatangan sebuah paket yang dititipkan di pos satpam. Mungkin ini isinya reel, spinning reel dari Shimano. Mari kita review bersama-sama. Yuk kita langsung buka. Di sini ada apa? Oh, ternyata seperti ini. Kertas, ada box, kita singkirin dulu kardusnya. Oke, ini box. Kita buka bubble wrapnya. Oke, kita singkirkan. Oke, ini dia penampakan kardus dari reel Shimano Spheros 5000 SW. Yuk kita lihat isinya. Di sini ada reelnya. Ya, seperti ini. Seperti ini penampakannya. Semua ini dari metal. Kita taruh sini dulu. Dan ini ada bonus gelang, spare part cadangan, ring-ring. Ini ada plastik pelindung kayaknya, kelihatan nggak di dalamnya ini? Ini tampaknya kosong tapi ini di dalamnya ada plastik itu. Nggak tahu ini plastik apa. Mungkin plastik pelindung. Kemudian ada panduannya. Dan sebagainya. Taruh sini dulu. Kemudian kita dapat kantongnya, kantong Shimano. Oke teman-teman, langsung kita lihat, langsung kita lepas pelindungnya, dan kita kencangkan. Ini gimana ya guys? Cara ngencanginnya gimana ini ya guys? Aduh. Ya udah, nanti lanjut next video. Ini saya mau cari tahu gimana cara ngencengin ininya, handle-nya. Mungkin buat teman-teman yang tahu bisa komen ya bagaimana caranya. Oke, sekian video dari saya. Thank you dan sampai jumpa.